Inspira, motiva y atrae. Un open dag cu hospital ya pa di 3 aña ta organisando hunto cu HOH Academy. Un open dag unda cu a cuminsa chikito y no a spera acogida cu nos lo haya y awe nos ta di 3 aña cu nos ta cla pa yama bon bini studiantenan. Claro, si bo ta interesa den algo di mundo medico, esaki ta e dia pa abo bin hospital. Si bo ta interesa den IT, esaki ta e dia pa bin hospital. Recurso humano, bo kier un doctor, bo kier un nurse. E mundo di hospital ta un mundo asina amplio y esaki ta e dia cu nos kier yama bon bini pa bin bishita nos. Bin como mayor, nos lo tin mas di 10 booths, nos lo tin booths di nurses, claro, nos doctornan tambe lo tin akinan, pero nos lo tin un team nan di dietista, medisch elektronica, pues un team grandi di hospital lo tin, nos profesionalnan mes, pa duna informacion. Tambe nos lo tin diferente tour di hospital mes, pensa riba camber di operacion, radiologia, functiekamer, dialyse, pues hopi caminda, bo lo por bishita y asina mira tambe. Claro, nos ta duna algun demostracion y por ta bo mes, por bay den sapato di profesional y bo tambe test esaki. E team di HOH ta yama bosonan bon bini ariba diasabra 22 di maart. Di 9:30 te 1 di atardi na HOH Academy. Tuma nota cu e location a cambia compara cu añanan anterior. E biaha aki e Open Dag ta tuma luga na HOH Academy, cu ta situa net banda di hospital. So, if you're a student and you like the work in the hospital or you like the medical world, don't miss this chance to come to the open house of the HOH. Join us! No semper.